Ci thok kɔrɔadɛ. Min länɛ yɛ. Cuanɛ cuc. Kä cuanɛ ŋɔaŋ. Kɛ kɔn täm ci kɔn lɛ luäk ni nɛy tin kɔn in tin tëk. Luäk kɔn ni nɛy ti te kam lieth kɛnɛ tëk. Ti ca ɣam mi di̱i̱t ca jek. Ci kɔn lɛ luäk ni gaat jɔwni, ci kɔn lɛ luäk ni märɛni, ci kɔn lɛ luäk ni rɛni ti kɔn dɔ̱ŋ ca ba̱ny piny. Cikɛ kɛn. Ku kɔn luäk ni buɔt ti cɔal i̱ buɔt pa̱ny ti li̱w ni ji̱kiɛn kɛ bɛydiɛn. Kɛ mi tëëkɛ mi bec puɔ̱nydu ɔ. Ɛ tëëkɛ mi bec puɔ̱nydu, tëëkɛ mi bec puɔ̱nydu. Cɛ i̱ la nhɔk iniɛn ɛ cäŋ bec ni riöpdu. Puɔ̱ny riöp inɔ mɔ bi i̱ disturb. Bi i̱ pin wä bi niɛn. Tɔrɔ kɛ ti ti thi̱n. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö kɔn cuanɛ cuc kɛ te kɔn ɛ la̱t kɔn kɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi la thol yio̱wni wän cu cuc kɛ thol yio̱wni kɛ ci thol kɛ duel. Duel mi thul ni jɛ yio̱w mɔ duel mi ci kɔc ci jɛ thuɔ̱k ko. Ji̱ ram mi la lät lat mɔ. Kä mi tëë mi go̱o̱ri ni jɛ mi dɔ̱ŋ dit lat kä Africa ci jɛ tekɛ amara mi a cɔl kɛ ciötdu. Kɛn yio̱w tëë la thol ni kɛ 2013. Amɛn mi ci rɛ kɛn walɛ ci dee ŋot kä mɔ gɛ jɛ bi suffering. Ɛ ɣöö lät kɔn riɛk mi la riɛk dhuaar. Cieŋ mi cɛ tekɛ riɛk thilɛ ŋɔaŋ. Thilɛ lat jɔ̱ɔ̱r thilɛ ɣöö ca ŋak dee thi puɔɔdi kɛ ɣöö tëëkɛ mi lo̱k nɛ yɛ kä rɔɔdä. Nakɛ yɛ kɛ ciöt kɛl, nakɛ yɛ kɛ boy kɛl. Ram mi nyiir yɛn rɔɔdun ɛlɔ̱ŋɔ. Ɛ go̱o̱r ni ɣöö derɛ jiɛɛn nhiamdu ram ɔ. Ŋäthɛ ni gɔaa jɛ ram bi wä te mi rom yɛ tomorrow. Okay. Ɛ jɛ ram bi wä tek mi rom yɛ tomorrow. Ti la rom kɛ na kɛ ŋuni. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cieŋ kɔn thi̱n ti ram mi dueelɛ. Mu ji̱ ram mi te wi̱i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ la wi̱i̱ raar di rɔɔdu lät kä yom ini kä company. Mi thilɛ yom ini ti luäŋi tekɛ duun mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ dee kumɛ wei ɛnan ti wi̱i̱dɛ. Deri ji̱ support kɛ kɛn ɛ tɔ kɛɛl. Okay. Deri ji̱ luäk kɛ kɛn ɛ tɔ kɛɛl kɛ ji̱n tɛk mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱. Man lär kɔn rɔɔdan. Cu ila lo̱ki ɣöö ɛn mi cä gak kɛ ram mɔ kä tɛk mi lätdɛ. Ɛ cä i̱ go̱r ɣöö bä läthin. Yɛn ci lät ni yɛ kä jɛ ram mɔ. Ram mi ci cɔl ɣöö ŋäni tɛk mi lätdɛ ɛ bɛ ŋun nyin ku. Lim ni kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Mi lim ni ram mi dɔ̱diɛn kä ŋäc gɔɔydɛ. Ala wun puɔth kɛɛl i̱ wɛk kä ji̱n lim. Kä kuëth kɛɛl i̱ wɛk kä ji̱n lim. But ɛn ti diaal i̱ a kuëth ni ji̱ bi puɔth mɔ bɛ kɛ occupy bi lɔcdu bɛ tɛth. Okay. Bi tekɛ happiness rɛy tɛkädu kä bi duɔ̱ɔ̱r ɛ jiäk i̱ mony. Ɛ cäŋ mi guɛy kɛ ɣöö ciɛ dee luäŋ ɛ jiäk. And then bi Kuoth ɛ ka̱m ji̱ kɛ ɣöö ŋäc ɛ jiäk ɛ ji̱n nyuäk kɛɛl kɛ na ji̱n kuëth kɛ ji̱ kɛ kui̱ nath. Okay. Kuoth cɛ lat ɛ ɣöö nɛy diaal mi ca rɔ̱diɛn jakä ca rɔ̱diɛn jiay nhial kɛ ciötdu. Ɛn an ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ ti kɛ protection mi bumbum. Kɛ ji̱n mi ci rɔɔdu jakä kuany nath. Kɛ ci rɔɔdu jakä kuany nath kuɛth kɛ ji̱ kɛ mi leti ni yɛ kä naath kä bi rɔɔdu nyɔk jiɛcni thi̱n nyɔɔni jɛ läni kɛ happiness. Ŋäc yɛn gua̱a̱ mɔ bä happiness mɔ thi̱n ɔ, ŋäc yɛn gua̱a̱ bä energy lat mɔ thi̱n ɔ. Ŋun ɛ Kuoth Nhial cɛ wee ji̱n gua̱a̱th ɛnan ya i̱ ku päl ɛ nɛy diaal. And then myself cɛ i̱ bi päl kɛ wee ŋän mi cak ji̱. Okay. Jan rɔɔdu kä kuany nath ɣän puɔ̱nydä ɣän Kuoth Nhial. Bä rɔɔdɛ jakä kuanydu. Ɛ muc mi tëëdi kä kɔn la̱a̱ diaal ti ci la nin. Kɛ ɣɔɔ dee ram dɔ̱diɛn dee tëk jɛ kɛ kui̱du. Kɛ la puɔ̱th mi ciek kɛ ŋu. Ɛmɛ na dɔ̱ŋ bi wä jek a rɛy lan mi ciek kɛ lat. Bi ri kueethä ti ŋuan bi nyir ŋuan bi kɛ jɛ. Kɛ tɛn nɛy ti la ɣɔn kɛ mi ci daan wee ɣɔn a jɛ. Ɛn a bɛ päl i̱ ba thilɛ mi wäk. Kä mi ci wee bi bɛ thiap a mäth inɛnɛ. Bɛ bi duɔ̱ɔ̱r bɛ wä nɔmɔ. Ŋäcni ɛ ɣöö give mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Don't give up kɛ ti kɔn ɛ li̱iŋ jɔɔdɛ. Yurä ti kɔn ɛ li̱iŋ jɔɔdɛ. Yurä kɛ nhiam kä läthni Kuothdu. Läthni jɛ nhiamdu. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi jɛ la̱t. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi la̱t wä nyir kɛ naath. Wä ɣöö pɛn lɔcdu kɛ muc nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Wä yɛ rɛy lɔcdu mi go̱o̱ri ɣöö bi nyin ku bikɛ gɔw. Mi go̱o̱ri ɣöö bi nyin ku bikɛ gɔw cu nɛy ti kɔ̱kiɛn cukɛ nyier cu nɛy ti kɔ̱kiɛn cukɛ lat jɔɔt cu ruac kɛ ciö naath. Ji̱n ɛ ciö naath tɔ̱ la ruac ji̱ thi̱n tɔ̱ nyimaar kä dämaar. Bi te ni ɛ wanɛ mɔ kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn ni min laari kɛ lɛpdu ciɛ min te wi̱i̱du ni ciaŋ ɛ jɛn ɛ nhɔwi bɛ ka̱m ji̱ la giepdu ji̱n go̱o̱ri ɣöö bɛ ka̱m ni ji̱ giep mi jiɛm thil mi bi luäŋ kɛ lät kä rɔɔdu thi̱n. Giep mi bi damage ni ciëndu. Giep mi bi jaŋ lɔcdu kä jiäk forever. Giep mi bi dɔŋ ni ji̱n kɛ wi̱i̱ ɛ jɛn giep ɔmɔ dit go̱o̱r kä Kuoth Nhial. Ci dee pal kɛ muc nɛɛni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee Kuoth Nhial lät mucdu kulɛ jakä muc mi gɔaa. Kä jɔ̱ŋ ji̱n bä ci nɛy ti kɔ̱kiɛn dee lɛ guic ala ɣöö mi yiëë kɛ cä ri̱c ji̱ gɔw kɛ cä ri̱c ji̱. Kɛ ɣöö ɛn ram mi yiëë mi ci Kuoth ɛ ca la raan tɛ da̱a̱r rɛw, tɛ wäŋ da̱a̱r rɛw, tɛ ciök da̱a̱r rɛw, yiëë kɛ cä ri̱c ji̱. Ŋäthɛ ni gɔaa ɣöö nɛnɛ thil mi jiäk puɔ̱nydɛ ram a raan. Okay, a raan. Cu rɔɔdu guic ala ɣöö nɛnɛ you are far away alɔŋ. Cu rɔɔdu moc kɛ history mi dɔ̱ŋ thim bi luäk thi̱n. Tɔ̱rɔ̱ ci Kuoth kɛ nhɔk cu kac kac. Ala i̱ ŋäni ŋa̱ raan luaak Kuɔth. I̱ ciɛ dee blessing ben dhɔru, blessing derɛ ben dhɔru kä dääri dho̱n ɛn kɔ̱ŋ. Blessing bɛ ciënu kɛ ji̱n pali kɛ riŋ nɛn ti go̱o̱l. Bi blessing bɛ ben dhɔru bi nyin ku diaal go̱o̱ri bikɛ jɛ. Ɛn a tɔ̱rɔ̱ dɔ̱ŋ dee kɛ lat kɔn. Lakin mi cɔl i̱ ciaŋ raanä la kuëë raan occupy. Bɛ i̱ deny gua̱a̱m i̱ ci mɔ gua̱a̱du. Okay. Cuarɛ rɔɔdan jakä. Ba kɔn deny gua̱a̱th in ti ci mɔ gua̱a̱th kɔn. Ji̱n mi ken gak raan la ji̱n. Ɛ kɛ tëk kɔn ɛ li̱ŋi. Tëk ni kɛ li̱w tëk ti ŋuan i̱ li̱eŋkɛ. But min go̱o̱ri rɛy tëkä. Ɛ ɣöö nɛnɛ in ti li̱ŋi tɔ. Cäri thi̱n la ji̱n kä rɔadu. Cu pek kɛ ɣöö ŋak mɛ mu määthdä. Tëkä mi cɛ lät kä ŋa pan kä jɛ. And then ci nɛy ti kɔ̱kiɛn bi lɛ liɛc kɛ kui̱dɛ. Bɛ cua määthdä puɔrɛ, but you don't know tomorrow. Tëkä ram mi dɔ̱ŋ di lan muɔth dhän mi ci mɛ a lät kä ji̱ määthdu mɛ ran. Go time by time. Kä kɛn di diaal a go̱o̱ri cikɛ dee jɛ kɛ one day. A cäŋ ci wä ni nhiam dee gat nhiam mi thiee dee ci jiɔn naŋ muc kɛɛl ɛmɛ. Bi ro̱o̱d wä luäk kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ guɛy ɛ go̱o̱ri lɔ̱ŋ kɛ lɔcdu. Lakin bä nɛmɛ bä lɛ lɔ kam ram mi dɔ̱diɛn kɛ cɛ luäk ni ji̱ kärɔadu cɛ kɛ dee kam ji̱ kɛn di diaal a go̱o̱ri. Step by step. Mi ci thiec ɣöö go̱o̱ri wä bi tekɛ gaat bɛ i̱ kam muc gaat. Mi ci thiec ɣöö go̱o̱ri wä bi tekɛ cieŋ bɛ i̱ kam muc cieŋ. Kɛ jɛn ɛ guiy min te wi̱i̱du min go̱o̱ri jɛn ɛ kam Kuoth ji̱. Ji̱n mi wä teni ɣöö teni ji̱n kɛ mashakil kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Gui̱i̱ni tɛth luaac nɛy ti kɔ̱kiɛn la jiääk luaac kä ji̱ bɛ i̱ pal i̱ jiääk luaacdu nɔ bi ti thiec. Pälikä ɛ key kä life. Mi te rɛydu mi tɛk yiey pälikä. Ɛ te rɛydu tɛk yiey pälikä. I̱ ji̱ ram mi gɔaa. Jiäk i̱ cieŋ kuäärä piɛny ɛ te kɔn thi̱n. Gɔaa i̱ cieŋ kuäärä Kuɔth Nhial. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ jɛn i̱ diɛ jɛn i̱ pälikä ɛ moc. Tëëkɛ mi kua̱l a nɛn alɔŋ kä community dan. As kɛ kɔn gaat Nuäärä tëëkɛ kɔn lot ɛn ɔmɔ. Penɛ kɔn wä nhiam. Kɔn thilɛ kɔn sorry. Rɛy ciɛŋ ɛmɛ la ciaŋ yieenɛ kɔn. Sorry da̱a̱k ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Sorry mi da̱a̱k kä ji̱. Mɛn ni muɔl bi yɛth piny kɛ dɛy. Bi ma pal bi sorry bi yɛ thiec kä Kuoth. Bi jiök Kuoth Nhial cä go̱r kɛ mashakil i̱ gagaŋni. Ŋänɛ cäŋ cä gak kɛ raan a cäŋ wɛn kɛ ciɛ lat kä Baibol ɣöö cäŋ ci kuny min te lɔcdu kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Bi niɛn kɛ jɛr ji̱ köl ɛmɛ. Ci Kuoth cɛ inhɔk. Ŋu ji̱ raan ŋäthä mi gɔaa cäŋ ci wä luaak Kuɔth. Kuoth tɛkɛ ti cɛ lat ti dee guɔ̱ɔ̱rä kɛ. Ti cɛ go̱o̱rä kɛ bi na wä luaak Kuɔth all the time. Lakin mi guɔ̱ɔ̱rä kɛ. Ti rɛy kuäärä. Ciɛ ti rɛy ŋäthä. Mi guɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋa̱n dɔ̱rɔ. Tëëkɛ lueek da̱ŋ walɛ yɛ by now. Lueek tɔ̱ mi ci rɔɔd moc kɛ dhiec ti ci la̱th rɛy ciɛŋädu. Bi tëkdu bɛ gɔaa. Ɛ jɛn i̱ cu dhom. Cu kuël. Cu raan näk. Cu gua̱n thieekädu naŋ luɔm kɛ kac. A lɔcdu ci di̱t kɛ nyin gɔaa ram mi thieekä ji̱. Nhɔk ram mi thieekä ji̱. Ciek mi nhɔk rɔɔdu. Kɛ lueek ti di̱t. Kɛ ji̱n. A yɛn i̱ Kuoth i̱ ca jiäk. Ken i̱ mi lar kɛ dee i̱ lo̱w rɔɔdu kɛ ɣöö Kuoth i̱ ca jiäk. Ci rɔɔdu ɣet. Thilɛ. Dɔ̱ŋ di lar ɣöö walay ŋän ni walay da̱ŋ a jakä bar. Ciɛ ŋän ni walay da̱ŋ a jakä cak ɣän ɛ kidɛ. Bär i̱ di̱t wee al guiy ala tum a ilɔ̱ŋ. Ciɛ dɔ̱ŋ di ri lar ɣöö da̱ŋ a jakä tiɛth mɛ da̱ŋ ŋän ci cuɔl ilɔ̱ŋ. Ciɛ dɔ̱ŋ di ri lar ɣöö nɛnɛ walay ŋän ni da̱ŋ a jakä ta̱t tet bo̱r nɛ kɛ wäŋ ti gɔw kɛ ŋu. Di ri ŋa moc mi̱em ti ŋuan. Ɛ kɛn tɔ̱rɔ̱ la la di tɔ̱. Ci la ni ɣöö lo̱w rɔɔdɛ tɔɔl kɛ cä na nɔ. Dɔ̱ŋ i̱ Kuoth i̱ ca ŋä thilɛ. Jɛn a kuɛl a lar a ɣöö nhɔk gua̱n thieekädu ciek kɛ mi nhɔk rɔɔdu. Kɛ ŋäc jɛ puc ɣöö thil ram lorɔ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kɛɛl. Ala pälikä. Ɛ very important. Mi ci gak kɛ raan. Ɛ ci yiey gua̱n jiäkni ca i̱ control. Cɛ tëëkɛ mi ci lo̱c ci kɛy. Ci ciaŋ raan ɛ käny puɔ̱nydu cɛ i̱ occupy la wä car ni wä ji̱n. Dit piëm kɛ raan tämɛ yuth ni tikɛ dunia la gɔaa. Kä moc rɔɔdu kuak ko̱o̱r pa̱ny ti deri ciötdu la laŋ i̱ gɔaa mi kuɛt i̱ yɛ raan. Lakin later on mi cɛ wä thuɔ̱k. Ɛ ci wä ca̱r kɛ min ci la̱t mɛnan. Nyuuri kä ruaadu mɛn ni Kuɔth di thiec. Cɔl ɛ yön ɛ nyuuri rɔɔdu ŋa lakin ɛmɛ cä la̱tdɛ kɛ ŋak. Cɛ gɔaa. Yiey ɛ tɔ̱ cä kɛ go̱o̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱du ji̱n Kuoth. Riet bä mi wi̱i̱ la̱t Kuoth nyi maar kä dämaar. Ci rɔɔdu bi nyɔk kɛ mi gak kɛ raan for no reason. Mi nyiiri ni jɛ baaŋ gak ɛ duŋ Kuɔth mi cɛ wee bɛ kɛɛl a ɣöö ram mi gak yɛ ni ciɛŋ nhɔk yɛ rɔ. A kɔla diɛ ni gɔaa. Kɔn nyimaar guɔ̱ɔ̱r ni mɛ kɛ kɔn gaat mɛra. Kɛ ɣöö tɛm mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ ciaŋ guɔ̱ɔ̱ri, i̱ ciaŋ guɔ̱ɔ̱ri, i̱ ciaŋ guɔ̱ɔ̱ri. Riet mi la lar kɛ jɛ lɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn mi kɛ yɛn nyier yɛn da̱a̱r kä kɛ yɛn guɔ̱ɔ̱r. Thil ji̱n nyam mi tɔɔt in kui̱ ni ji̱n. Thil wee bi nyam mi di̱i̱t a guur ni bi a luɔth yɛn leny ji̱ kɛ 10 years. Kä thil mi te kam mi duni nɛ kɔt jɛ bi a kɔn piny. Lër jɛ riet mi ci dee lar a mi nan in ti nhiamdun ɛlɔ̱ŋ. Kä lër jɛ riet mi ci dee lar nyam mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee la nyi gul ɛn ciɛ nya waydu mi rikdɛ. Ciɛ dee lar yɛ riet mi kä bi lar nyam mi go̱o̱rini. Kɛ nyin kɛ diaal cikɛ wä lɔcdu. Ti kɔn lat ɛ guiy kɛ la wä cikɛ yɛn ap kä ciɛ jɛn na dɔ̱ŋ dee kɛ lat ji̱ guiy ram mi dɔ̱ŋ mi dee ben mi dee kɛ ba lat. Bɛ te thi̱n ɛ ciaŋ ɛmɔ ala ɣöö kam in pith yɛn ɛ ŋot yɛn kɛ kuɛy ɛ kän yɛn i̱ di̱t ɔ kän yɛn ciaŋ di̱t ɛn in lath rɛy yɛn ikun ɔ bia rɔ dhɔl. Mi lätdi cɛ i̱ guic gɔaa kä mi lätdɛ cɛ i̱ guic gɔaa. Bia cieŋ kɛ challenge lɔ i̱ kui̱ yɛn rɔɔdun challenge wi̱c cath ɔ. Ŋäc yɛn min tuɔɔk thi̱n. Tekɛ nhök mi di̱i̱t kä nɛy dɔ. Mi mɔ tɔɔt mɔ mi ca wä pat ɛ yäŋ pat ram mi tɔɔt mi ri̱tdɛ. La nööŋ i̱ yiey ɣöörä min ɣɔɔrä jɛ kɛ ji̱n päni jɛ ji̱n. Ci go̱r ɣöö ba kɛɛr ram mi dɔ̱diɛn ɛ liŋ wun ɔ mi ci kɔn ɛ guic kɔn ɛ kɛ other way. Ɛ nhök kä nyi mɔɔr ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Ɛ cäŋ ɛ nyam mi puɔ̱ɔ̱t jɛ. Ɛ mi nyieny kɛ ɣɔɔ ji̱n nyam mi duŋ ti̱i̱t ɛmɛ mi ti̱i̱t thi̱n. La wi̱i̱ tek ci nyam mi käp kɛ bo̱ŋ rɛy ciɛ cualɛ di kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi di̱i̱t thok kuɛyda kui̱ mi cɔk lɛ cualɛ bo̱ŋ rɛy. Ɛnɔnɔ ɛŋu nɔmɔ? Ɛn ɣöö min nɛn ɛn te kamädun liŋ yɛ rɔ. Ɛn ca lar ɛ kaŋ ji̱ jiɛc. Kɔn nɛ muc dälo tiam nɛ irual liŋ nɛ irɔ. Jɛn diet kaŋ ji̱ jiɛc bun a thi̱n kä TikTok ni diaal. Te ram mi bi wi̱c lɛɛk dɛ la̱th. Ram mi bi köp dɛ kɛ thukuma wi̱c class. Kɛ ram mi bi rɔɔdɛ moc kɛ yɔt yɔt. Kɛ ram mi nhɔw ni raandɛ mi nhɔw kɛ yiëëkɛ. Bɛ lath. Din mi gɔaa kä dämanani ni ka̱ŋ ji̱ jɛ kä kɛ ti la lat kɛ kɛ riet. La riet ti diaal la lat kɔn kɛ ti kɛ kɛn dit. Thilɛ ɣöö din mi wa nööŋ guam mi nan thil rɛydɛ kä mi ca lar mi cuali riet. Jɛn ɛn ci Kuoth ɛ lar kä Baibol Jɔ̱ɔ̱n ci ɣöö kä kɛɛl ɣöö cak ruac puɔ̱ny kä ruac tɛ̈ wanɔ ka̱n ɣɔw ni cak. Ala wun puɔ̱nydɛ biɛ kɔn lat ɛ la riet before kän yɛn ni kɛt ɛ la dit. Before kän rɔɔdɛ ni liɛŋ. Kän rɔɔdɛ ni liɛŋ ji̱thdu. Kän ni liɛŋ kä rɔɔdu wä derɛ la mi gɔaa mi di̱t mana la kɔn kuëë ni jɛ la riet. Ɛmɛni gɔ̱a̱r moc ji̱ ram mi gɔ̱a̱r. Ɛ ji̱n gɔ̱a̱r mi go̱o̱r wä bi duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c ɛ gɔaa. Ciek kɛ kɔn ɛ ti bä kɔn gɔ̱a̱r ben jiäk kɛ däri. Thilɛ yɛ kä background dan mëëdan kɛ ɣöö dhɔran kän a ŋa̱r wä duel gɔ̱r thi̱n mɛn yɛn täämɛ ŋot gɔ̱a̱ran kɛ mi tëë kɛ diw. Mi go̱o̱r wä biɛ liŋ in gɔ̱a̱r puɔ̱nydɛ. Tuɔɔk ɛ kuiy. Biɛ tuɔɔk kɛ mi tiam wi̱du jɛ biɛ kuɛn riet ɛmɔ. Ɛnɔ bikɛ compare kɛnɛ thok ɛ ŋäci. Biɛ bi lar kɛ thok ɛ ŋäci mi ŋäci gɔ̱r ɛ piny in thok ɛ ŋäci biɛ kɔn gɔ̱r piny ni kɛ thokdu. And then mi wi̱i̱ gɔ̱r kɛ thok ram dɔ̱diɛn ɛmɔ kul ɛ go̱r biɛ mal ŋa̱c. Tɔrɔ kɛ ti kɔn a dɔ̱ŋ la yiëë na kɛ rɔ̱diɛn ri tɛk. Mi la̱rä yɛ mi ci ga̱a̱c kɛ raan cu cäŋ cu jakä kuɔny. Ɛ kɛn pal kɛ kui̱dɛ ram. Tëëkɛ yiëë ti jiɛ ti ca jakä jɛ kɛ kui̱du. Cɛ i̱ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ kɛ kap ram mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ca kɛ jakä jɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ wä nyɔk jakä ji̱. Please thin do̱th yiëë tɔ̱ ca jakä ji̱ tɔ̱. Ca jakä ram ɔ go̱r ɣöö bɛ kɛ bɛ jakä ji̱. Send them back to jɛ ram mi cikɛ receive kɛ yiëë tɔ̱. Cukɛ jakä bikɛ naŋ kɛ rɔɔdu kɛɛl. Bi lɔcdu jakä ni̱n ɛ jiäkɛ. La kui̱ni ɛ bi car bi wä duɔ̱ɔ̱r ŋa̱a̱k lɛ wä rum nɛ. Ɛ ya ɛ Kuoth na malɛ jɛ puɔth. Yiëë tɔ̱ ya jakä jɛ kɛ kui̱dä kɛ naŋ kɛ rɔ kɛɛl kɛ yɛ nyin kɛ accept. Ɛ jɛn ɛn bä bɛ gaak kɛ jɛ kɛ ŋä for no reason thil mi cä lar yɛ. Bi Kuoth jiök Kuoth nhial loc ŋä yɛ go̱o̱r kɛn di diaal tɔ̱ thilɛ ram mi gaak kɛ jɛ ɛn ɛ wɛɛ. Kɛ ro̱l ɛmɛ cäŋ na buɔth ni ji̱ ci rɔɔdu luäŋ ɛ lätdɛ kä bi kumɛ wee bɛ i̱ support. Thilɛ kat ɛmɛ wi̱i̱ go̱o̱r dhɔran kä ci nin dueer ran. Ɛŋ ti kɛ duel mi cuk cuk mi tɔɔt nɛnɛ mi ti kɛ bet mi yet te ran ŋo̱o̱dɛ tɛth lɔcdu rɛydɛ kɛ wä dul. Jɛn ɛn a nɔŋ tuɔɔk mi cär kɛn ɛmɔ. Com na rɔɔdan kä liɛŋ na ruac Kuɔth. Kɔn ci la but can rɔɔdan yɛ yɛn ta̱a̱ ni but kɔn thi̱n, but kɔn thi̱n kɛ bɛɛr mi di̱i̱t ala wä tet kɔn kɛ uniform ni kɔn wäkɛ kɛɛl kä min te rɛydan. Gua̱ykɛ. Kɛnɛ te kɔn ɔnɔŋ li lät kɔn kɛ. Guɛy jɛ go̱o̱nɛ. Tëk nani la tëk Kuɔth kä thuɔ̱k. Ji̱n mi la cuŋ kɛɛl kɛ riɛk. Ram mi tekɛ riɛk bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Bi nyin ku da̱a̱n diɔ̱k ɛ tɔ̱ tek kɛ ji̱ tɔ̱ bikɛ da̱a̱k. Bi mi tɔɔt bi tuiny thi̱n bi ɛ ka̱m ram mi tekɛ riɛk. Do you think ɛ nyin ku tɔ̱ cikɛ dee ŋuan? Kɛ ji̱n mi cäri kɛ kui̱ ram dɔ̱diɛn. Ni kɛ diit wei ti kɔn la kɛt kɛ. Diit dhol yali Bim Simon. Bim Stephen. La liŋ ni ɣöö nɛnɛ. Dit Bim Stephen lan. La kɛt kɔn kɔn diaal. Kɛt kɔn kɔn diaal i̱ ciaŋ la ɣöö. Di nhɔk mi gɔaa lɔ. Okay? Lakin mi ci wi̱i̱ guiy riet. Jɛn i̱ luaak rɔɔdun wi̱i̱ ca̱thɔ. Guɛynɛ rɛydɛ ni gɔaa. Kɛ ji̱ la liŋ dit. Ci bi pay attention ɛ ɣöö dit mɛ ŋu lotdɛ. Kɔn i̱ go̱ri kä riet kɛ ti kɔn i̱ cɛ kuɛn. Bikɛ liŋ. Mi wi̱i̱ kɛ liŋ. Mi luɔt kɛ rɔ̱diɛn kɛ ji̱ ci kɛ liŋ a gɔaa ɔn. Bi thot du cu lath kɛ jɛ kɛɛl. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö dit dun ɛmɔ. Ɛn kɛn ɛ ci ɣöö dun lath thi̱n. La tin ca lat ɛ diɛt ma ti̱i̱ kɛ ti tɔt thi̱n. Luaŋ na rɔ̱dan. Kuan rɔ̱dan support. Thum ni muc kɛ kui̱ tɛkä. Luäk ram dɔ̱ŋ. Kä nhɔk ram dɔ̱ŋ ciɛ mi nhɔk rɔɔdu. Ŋän gaat in kɔn i̱ ci cuy kä Walgak plus gaat Laŋken kɛ ɣöö COVID te ni a community thi̱n kɛɛliw. Ni diaal in kɔn dɔ̱ŋ bɛc buɔ̱ɔ̱t kɛn. Please lan kɛ kui̱diɛn. Min ci luäŋ kɛ ɣöö dit lat kä min ci luäŋ ɣöö dit mat kä ram dɔ̱ŋ man ni ji̱ thi̱n. Kɛ ɣöö mi la go̱o̱r kɛ mat tini ɣä ɛ ɣöö tet kɛl cɛ rɔɔdɛ la padɛ. Tet kɛl cɛ rɔɔdɛ la padɛ. Tet da̱a̱ rɛw a kɛn a kɔn kua jɔw diɛl a liɛŋkɛ. Min tɔɔdu mi naan ci lat. Bɛ wä tekɛ mi lätdɛ. Kä bi Kuoth ɛ lɔ cuɔl ji̱. Ɛ gɔaa. Biɛ lat ala mi tɔɔt puc. Ti thop mucni. Mi thop muc tit kɛ. Thop thop muc. Ciek jɔkä. Thilɛ tet duɔr ɛŋ ni kɛl. Cu nɛy diaal cukɛ yuɔr kɛ yuɔr di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ti thilɛ raan pal kɛ duundɛ mi thopɔ kɛ duundɛ nɔmɔ cä thopɔ. Ɛ cäŋ kui̱ ɛ cä rɛ ni wi̱i̱ riɔpä mi gɔaa wɛ lat. Bi raan duundɛ thopɔ di̱t. Bi ŋak duundɛ thopɔ di̱t, bi ŋak duundɛ thopɔ di̱t, thilɛ rɛydiɛn par rɛydiɛn kä thilɛ rɛydiɛn puɔth kɛn rɔ thop kɛ thop mɔ. Cu ciek jɔkä cuɛ jiɛɛn cuɛ mucdɛ mi naan dɔ̱ŋ jäl kɛ jɛ. Cuɛ wä kuarɛ i̱ mucni nɛɛni ti diaal kɔn dɔ̱ŋ liɛk kɛ rɔ̱diɛn kɛ muc titit. Cuɛ wä kuarɛ i̱ mucni tɔrɔ. Giri kɛl kä ruadɛ cuɛ wä kuarɛ i̱ mucni tɔrɔ. Cu Kuoth wä lɛl iŋu cuɛ wä bi leth ni muc mɔ ko̱. Ɛ jɛn kä ruadɛ kä jɛ. Thilɛ mi tetetɛ go̱lä. Ci Kuoth ɛ guiy ɛ ɣöö jɛn mi thilɛ mi cɛ ba̱ny piny kä cɛ car kɛ yiey kɛ ɣöö cɛ bä lɔ rɔm ni jɛ gaatkɛ. Bɛ dhil wä rɔm ni jɛ gat mi cuc go̱lä. Go̱lä puɔ̱th mi ciek kɛ ŋuc ɛ kam man Jɔn, man Jɔn nyakä lony kä Baibol. Ɛ yɛn gui̱i̱r kɔn jɔɔdiɛn bi kɔn li̱w kɔn i̱ rin kɔ̱kiɛn. Thilɛ mi dee kɛ mi cɛ rɛy jäl i̱ tin jäl kɛ thi̱n. Ca kä lony ni kä Baibol kɛ jɛn ciek kɛ kɛɛl ɛmɔ cu car ɛmɔ. Ciɛ thuk. Tämɛ yan rɔ̱dan pa̱a̱r. Canɛ rɔ̱dan pa̱a̱r lɔ ci kɔn diaal ci kɔn pa̱a̱r. Wut mi däk ni yɛn. A tëë kui̱rɛ cu rɔɔdu guic lɛ ciek jɔk. I̱ bi gaat rɔm kä rɔɔdu. Gaat kä tetɛ. Ba kä rɔm kä rɔɔdä. Wut ɛmɛ thilɛ mi lätdɛ kä ŋä. Yɛ thilɛ mi lätdɛ kä ji̱ yourself. Kɛ ci maar la maar run yɛn jɛ la maar köl yɛ däw piny. Cia thil maar kamdu. But yɛn kɛ maar gan mi ci bi thuɔp forever. Cu yɛ nyier. Ɛ cä nyier ji̱ la päl ni yɛ Kuoth ɛ wä puɔ̱nydɛ a puɔl. Kɛ bi gaat ku bi lɔcdiɛn kulɛ tɛth kɛ nɛn kɛ jɛ jɛn gua̱ndiɛn ɛ bɛ raar puɔ̱nydiɛn nɔmɔ. Yɛn jälɛ mualkɛ guurɛ, yɛn jälɛ mualkɛ la ti lɔcdu ni puɔ̱nydɛ. La ŋäcni yɛ ɣöö jɛn guurɛ dieth ji̱. Cu no̱o̱ gan ku kɛ gua̱ndiɛn cu i̱ pɛn i̱ bi gaat rɔ bi la gaat jɔkä. No, mi tɛth thi̱n ɛ gua̱ndiɛn ba wä nɛn ɛ kɛn ɛ mi ci ga̱yɔ. Thilɛ wä biɛ lat ji̱n kä mi kuɛ rɔɔd lɛ wä jakä nac kɛ gaatkɛ kä ci gaat wi̱diɛn ŋa̱r ŋa̱r ɛ guur wun ɛ wut mi jiɛ ba i̱ guiy lɛ ɣöö ɛ ji̱n terrible in number one kä ji̱n ji̱ ram mi jiäŋ jɛn alɔŋ. Go̱rɛ ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ mi guiy i̱ mi kɛ rɔɔd ɛ liŋ kamä dun. It's okay. Thilɛ mi ku gaatdiɛn buɔth thɛ. Cu gaat ku wi̱diɛn yär. Pälɛ kɛ gua̱ndiɛn. Gua̱ndiɛn wa nɛn kɛn kɛ kɛn kɛ human. Kukɛ guiy kɛ wäŋkiɛn kä kukɛ breathe kɛ wumkiɛn kä nɛn kɛn min wäk. Kä bikɛ leni di̱t bä yɛn kuɛy kɛn tamɛ. Cu gaat ku ciɛŋ ala ɣöö kɛ rɛɛni kɛ can kä dee gua̱ndiɛn itek ɛŋu jak ɛŋu jak kɛ can. Ba can ba wä nɛn kɛn kɛ mi nyuuth gua̱ndiɛn kɛ. Mi wi̱i̱ kɛ wä pen ba ŋa̱cni ɣöö te gua̱ndiɛn kɛ million ti te jɛ. Ti peni ni kɛ la ji̱n bikɛ tekɛ bikɛ peace jiäk lɔcdiɛn kɛ ji̱. Okay, kä cu rɔɔdu ciɛŋ la ɣöö cu ji̱ bi la cu ji̱ ni ciɛŋ. Ciɛŋ rɔɔdu la ɣöö ciɛŋ a kɔn ɣöö dhil ɣöö make yourself happy. Okay, bi riaŋ bɛ ben kɛ riaŋ la culi kɛ tet. Mi la guɛy kɛ ji̱ nɛ diaal, hey, hey, sorry, jay la cual ya rɔɔdɛ ɣän tɛ ti diaal la jiön Kuoth du, hallelujah, Jesus. Ala tiɛlɛ la ciöl kɛ ŋä käm ni ɛ ŋä Kuoth. Ɛnɔnɔ a tiɛlɛ riet ɛmɔ mi la lär yɛ Kuoth ni ciaŋ kä liŋ jɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tönɛ pi̱i̱ thaat cuwɛ nɛy diaal cikɛ cua jiɛ la kɛ ŋä la lo̱k ni duuni mi gɔaa teŋä bi nɛy diaal yuk gaa teŋ wunɛnɛ. Ɣä ni ɛ ŋän dhaat cuɔ jɛ cu rɔɔdu la ciöl cuɔc ku ciöl rɔɔdu riaŋ. Kɛ rɔɔdu la cu kɛ biey ti ɣakɛr. A cäŋ a kɔn wee dhil ro̱o̱ la wä go̱o̱r no matter what a yɛ wi̱i̱ naŋ a mi cɔal i̱ Afterpay. Ciɛ cɔal i̱ di duɔ̱ɔ̱r, I think ɛ jɛn ciötdɛ. Biɛ wä naŋ ɛ jɛ. Rɔɔdu cu akɛr. Lɔcdu tɛɛ bi war ku cuoth ɛ gɔaa. Bi jal ɛ la riäŋ in di̱i̱t ɛ ti ni puɔ̱rä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn position ca i̱ la̱thi̱n kä Kuoth Nhial kɛ future bɛ i̱ la̱thi̱n position. Kɛ ɣöö mi lat kɛ naath kɛ lëëpkiɛn ɣä ŋa la i̱ cua̱r liaak rɔɔdɛ ɣä ni ɛn jɛn cɛ däm colɛ ɣä ni ɛn ɛ ti gua̱n kɛ kɛ kɔɔru. Mi ci pay attention kä cikɛ lä rɛy tɛkädu kä cikɛ lä lɔcdu. Ɛ cäŋ i̱ raan gak ji̱ bi guiy diɛl kɛ kui̱dä mi lɛlɛ ɛ mi kuɛ gak kɛ ŋäl ɛŋu kä cä ni duɛl ɛ nyier baŋ nɔ. Mi ŋuɔ̱n i̱ ji̱n ku move on kɛ nyin ku tilɛ di ji̱n tëk go̱r Kuoth ɛnɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn thilɛ mi nyin a rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛ. Mind your own business. Päli ɛ business dee ram mɔ min ŋɔ̱ŋ jɛ. Pali kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k mi ji̱ ran luaak Kuɔth mi thuɔ̱k. Mi pali kɛ kui̱ nɛy ni kɔ̱kiɛn pali kɛ ɣa̱ ŋa̱a̱ mɔ mi gɔaa jääk mi nɛy ni nyimuɔɔr mi tɛm mi gɔaa mi lät bi wa yio̱o̱k Kuoth Nhial a puɔth ɛ ciɛ ma gat mi la lät ti gɔw lɔ̱ŋ. Mɛni ji̱n bɛ ben i̱ moc lätni kä ti gɔw kɛ ɣöö rietdu nɔmɔ di̱t ɛ kɛ ɣöö mi puɔth ɛ ci thok bi Kuoth tha̱a̱n ɛ ka̱m ji̱. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱rkɛ cu la gak kɛ ram kɛl bi wee yɛ gak kɛ wäl kɛl iw nɛy diaal nyiɛr kɛ ŋäkɛ ɛŋu dee nyiir yɛn nɛy diaal. Ji̱n ti kɛ nɛɛku ti lo̱k ji̱ da̱ŋ wäl kɛ nɛy ti nhɔak ji̱ da̱ŋ wäl. Ɛ jɛn ta̱a̱ tëëk ɛ wec muɔ̱ɔ̱n. Mi ci wä rom kɛ lo̱o̱ku cu yuk wi̱i̱ wä wäl kɛ li̱w ci nyi nɔ. Ŋäcni yɛ wä nɛɛku da̱ŋ wäl kani kɛɛl kɛ ji̱. Okay, ɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci yiëë jiääk tɔ kɔ occupy kɛ kui̱du tɔ. Ɛnɔnɔ ɛ kɛ jäl kɛ yiëëkiɛn tɔ nyɔn kɛ pal kä ɣöö kä loc kä kɛ kɛn diaal. That's it. Bi ŋot ti rɛy jäl iku ti ti thi̱n. Jɛn gua̱a̱ bi green tɔ la ci ɣöö pek thi̱n. Ji̱ ɣöö ni yɛ ɣöö nɛnɛ kɔn diaal kɔn ji̱ a köp ɛ green tɔ. Tin kɔn ɛ ci cië manä kɔn ɛ lɔw diaal. Cikɛ wä dhɔran. Please. Cuɔm ni rɔ̱dan. Ɛnɔ kä lanɛ wec kä mi ti raar jiɛni mi tɔɔt ɛ luäŋi. Jiäkni yɛ kä dämuɔɔr bi jiɛ gar maar ɛ mi tɔɔt mɛ yɛ jiɛ kä ji̱ wiaa da̱a̱ yɛ yɛn kɛn gaat tɔ bi dämuɔɔr bɛ jiɛn. Bɛ wä lar ɛ wä muc ɛ tɔɔt mɛ ca ka̱m ŋä nyumaar mɛ dan ciɛ ca ka̱m ŋä dämaar mɛ dan cɛ wä nɛnɛ. Bä yɛ bä muɔc thi̱n mi kui̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ wɛ luäŋni mal gaŋ da̱a̱r ɛ. Ci luäk ɛnɔ thilɛ ɣɔw luäk mi rial mi go̱o̱rkɛ. Kɔn diaal thop ni cak, thop ni kuän, thop ni ti diaal in te thi̱n mi kɛ rɛy yiër kuanä kɛ mi la cɔal i̱ cabak kiɛ cɔl kɔn ɛ kiɛth kɛ thokdan kui̱ dɔ̱diɛn ku thu cikɛ nuɛn ciöt nɛy tɔk ciötdiɛn. Banɛ kiɛth banɛ jɛ wi̱c yuɔr yiër banɛ kɛ kuëë raar kɛn ruëëth green tɔn ni diaal kɔn ko bi Kuoth ben ruëëth ti ŋuan kulɛ no̱o̱ŋ banɛ kɛ bɛ rɔl banɛ kɛ bul bakɛ bul bakɛ bul kɛ pi̱i̱kiɛn. Bia kɛ jɔm kɛ ɣa̱l ni ti kɔn bia kɛ ma̱a̱th kɛ nɛy tin diaal kɔn in. Tin te duel wal ti cuc ti bä gua̱n ti nanan. Mi ci raan bɛ nyuur jɔ duelu. Däk ɛn kui̱ kal ci nyuur thi̱n kɛ liw jiön ɛ bɛ rɛy nyɔn kal kɛ mi kap ji̱ jɔw. Okay, biɛ nyuur. Bɛ tɔ̱ɔ̱c dhɔru. Dho̱ diaal kɔn in ca la̱t ni käl baaŋ ti di̱t tɔ̱ɔ̱c kɛ lɔrä. Tɔ̱ɔ̱c ni kɛɛl kɛ naath cu na lo̱k. Kɛ ɣöö mi bäkɛ kä ji̱ ɛ ɣöö cikɛ da̱k gua̱a̱th in bäkɛ thil. Bikɛ bä te mam mam kɛ ɣöö kɛn thilɛ ti jäl kɛ kɛ. Yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ ca gi̱i̱dun ca jay. Please lat ɛ kui̱c inan ɛ la kur raan ɛ lat mi ti kɛ ja̱a̱l ɛ bi ben cäŋ. Nyuur ja̱a̱l ɛ muc. Nyuɔ̱n ɛ ja̱a̱l ɛ kɔn ɛ bec pua̱nykiɛn. Luaknɛ rɔ̱dan lueeni kuthni kä luaknɛ rɔ̱dan kä community. Kä ciɛ mani kɔn kɔ̱kiɛn guɛy kɛ da̱a̱k te kɔn thi̱n täämɛ. Ba thipɔnikiɛn ba kɛ mat kɔn. Banɛ riɛk mɔ banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ruut kɔn ɛ kɛɛl kɛ ciɛ mani kɔn. Ciɛ kɛ yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ ci thipɔni kɔn cop. Ka min thi janan dɔ̱ŋ cä gɔ̱rä naath network. Kuoth malä naath network a puɔth. La la̱t kɛ lät ti gɔw ti lua̱k kɛn na la la̱t kɛ kɛ thi̱n. Kä yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ cia nhɔk wä biɛ lät kä naath network kɛ ŋä kɛɛl. Ti lua̱k kɛ next generation. Kuoth malä bɛ yɛ culikä. Tɛth lɔcdä lɔŋ ciɛ maar. Tɛth lɔcdä lɔŋ kɛ la̱t i̱ di̱t dan dɔ̱ŋ lät kɔn kä naath network. Ciɛ first time bi kɔn la̱t la̱t. Naath network mɔ. Lɛ bä yɛn kɛ 2023. Mi tëëkɛ mi la̱tkɛ la kua̱l la̱th ni ciötdɛ ɣöö kuanɛ ra kuanɛ nɛy ti ciɛ kuanɛ community danɛ mɛ. Kuanɛ jɛ luäk kä naath network kɛ ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Information kɛɛliw bä cu la̱th thi̱n ro̱ŋ gua̱a̱mi. And then bi ram wä lät kɛ la̱tdɛ. Kuoth malä nɛy diaal in kɔn la liɛŋkɛ information ɛ. Kä naath network mi thi̱n ja̱a̱n naan in dɔ̱ŋ cä create. Kɔn ɛn kɛn an mini diaal in kɔn ti dɔ̱ŋ te ciötkiɛn thi̱n. Ɛ Kuoth malä ɛ naath network mɔ. A puɔthɛ a la network mi nyuɔth ni unity kä Nuɔr kä ŋuan kɛɛliw kɛ cä yɛ lät. Kɛ jɛn community da kä yɛn ciɛ maari diaal in kɔn te kä naath network. Ciɛ maari nɛ mɛ yɛ cop ni dhɔr a pany. Min ba ku lar yɛ today. Kä mi bä thuɔ̱k ku lar rɛydɛ nɛ mɛ mi yɛ ku cop ni ciëna yɛ ku cop ni ciëna ciɛ maari mi la nhɔakä jɛ puc ɣöö ŋän dee lät. Kɛ ciɛ maani nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Wec gua̱a̱r mi cɛ lɛ cop ni dueelä ɛ cɛ lɛ cop ni dhɔɔra. Ni wec in kua̱ gaat kɛ lɛ dap thi̱n kä dap kɛ ni puɔ̱nyni thi̱n ɛ ku jiɛɛni ni kɛn kɛn nɛy ti kɔn ala gua̱a̱ri kɛn maari. Ciɛ maari derɛ kɛn ciaŋ bum ni ɛ bä ku lɛ ŋa̱c ɛ ɣöö latdä latdä. Gul yɛn a nhɔk kɛɛl kɛ rɔɔdun. Please latdä mɛ latdä jɛ. Tämɛ dek dek ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö problem jɛ mɛ. Tɛkɛ riɛk mi tuɔɔk kä nɛy ti la luäk kɛ na. Ji̱n mi la luäk na la luäk na mi tëëkɛ mi go̱o̱ri luäk bi nɛy ku bikɛ ja̱l kät kät. Ca i̱ bi luäk the way na la luäk nɛy ti kɔ̱kiɛn. Lakin ɛ ɣöö di ɛ ɣöö la nyuuth Kuoth ni ji̱ ji̱ ɛ ɣöö lat mɛ ciɛ ka̱m ji̱ kärɔadu. Cu give up too. Ɛ kɛ ɣöö ji̱n mi tëëkɛ mi go̱o̱ri la ji̱n mi thilɛ nɛy ti la̱t kɛ jɛ la̱t kɛ jɛ cɔk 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 ɛ kɛ ɣöö nyiɛɛr kɛ jɛ ɛ kɛ ɣöö ɛ duundu. Ŋäcnɛ ni gɔaa ɣöö ji̱n kuäär yɛn kɛ nɛy tɔ̱. Nyuuth Kuoth ni ji̱ ji̱ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ji̱n inan dɔ̱ŋ cä ka̱m lat cä i̱ käm ji̱ kɛ ɣöö ba i̱ luäk thi̱n. Ka̱mɛ ji̱ ji̱ kɛ ɣöö bi luäŋni nɛy ti kɔ̱kiɛn but bi puɔ̱thdɛ bɛ wä kä ji̱ but biɛ ŋa̱c ɣöö bi tekɛ puɔ̱th. Nɔmɔ mɔ dɔ̱ŋ ti thi̱n ŋän cä la kua give up. Mi tëëkɛ mi la̱t kɛ ni jɛ kä puɔ̱nydä ɛ yɛn cum ni ram kɛl ram ɔ la thiec jɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ. La lɔcdä la tɛth kɛ jɛ la wa̱a̱ jɛ ran ɛ pa̱ny. Jɛ ram ɛ yi Kuoth ɛ kueny ŋä pa̱ny kä cɛ kuany ni kɛ yiey ti gɔw kɛ ɣöö bi nööni happiness kä my life. Cɛ bi nööni problem ni bɛ bi go̱o̱ri information ni bɛ bi go̱o̱ri wä what is going on bɛ bi go̱o̱ri wä duɔ̱ɔ̱ri jay ci wä dini. Ba ŋa̱c ɣöö nööŋ Kuoth ɛ kɛ reason. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k nɛy da̱ŋ ŋuan kɔn dɔ̱ŋ ci Kuoth kɛ nööŋ kä duundä mi cɔal i̱ luɔt ŋä pa̱ny ɛ cikɛ cop. Nɛy tɔ la ŋa̱c ɣöö ci Kuoth kɛ kuany. La lar haleluya lɔ. Ɛ ji̱n tëëkdä rɛy tëëkädä kɛɛliw. Mi ji̱ ram mi ci la bäkɛ nyin kä ci la go̱r ɣöö mi tëëkɛ mi la dä bi ŋä bi rɔɔdu thiëëk kɛ ŋä cu dual kɛ ŋä kɛ ɣöö bi ŋä la lär mi tëëk mi lätdi bä cuɔ̱ŋni kɛ number one. Ɛ bi wä puɔ̱nyni puɔ̱nydu. Bä cuɔ̱ŋ bä i̱ luɔ̱n ni kɛ yiey ni kɛ yiey kä diaal kɛ ɣöö ŋän mi cɛ wä kua̱r rɔɔdä involve. Ciɛ mi cɛ wä kua̱r i̱ luɔ̱n cuɔt rɔɔdä mɛn i̱ pa̱a̱t kä thil lä luɔ̱k kui̱ kɛl ɛ yäŋ ca wee ji̱ ram mi cam na dit lɛ wä kɔn cam ni ŋä mi yɛ jiɛ wä bä i̱ luɔ̱n. Puɔ̱ny ni nya wur nɔ. Cäŋ lat kɛ ji̱ jɔ̱ɔ̱r na ni ŋa mɔ ca dee la lua̱kɛ ni jɛn mi kuɛ ta̱a̱ community thil mi la luäk na ni jɛn cɛ yio̱w la yor piny ta̱a̱ kɛ ŋu kɛ ci yio̱w la yor piny kä community. Cä jiɛn yɛ wä bä i̱ luäk yor yio̱w piny ci yio̱w yor piny. I will help you. Mi ya mɛ wä ba lat nɔ thil lɛ wä ba ŋä tuel kä duundä mi ya wä lat. That is me. Tɛkɛ riet mi la lar gua̱a̱r ɛmɛ ran riet mi te sometime mi cɛ wee kuayɛ guiy la da guiy kɛ cäät kɛn ta̱a̱ thi̱n tämɛ. Gua̱a̱r la pi̱i̱th kɛ bɛl kɛ pay ŋuan rɛy ko̱o̱dä mi cäŋɛ ni nhial kän dɛm puɔ̱n thol. Kä ɣöö bi ɣɔw bɛ kulɛ ciɛ kɔc yɛ mäth. Bɛ bɛl kɛ dhɔra ku yiër kä lual yɛn bɛ bɛl kɛ bɛ ji̱n kɛ tɛt piny David. Bɛ pi̱i̱th ni diaal a gäi ni kɛ mi pi̱i̱th kɛ gua̱n di̱t rɛy ko̱o̱dä mi thil nhial mi ci ni dɛm kä köpɛ kɛɛliw. Bɛ bɛl kɛ bɛ kɛ pi̱i̱th bɛ kɛ pi̱i̱th bɛ kɛ pi̱i̱th. Inɔ mi ca jiök gua̱n di̱t ji̱n ŋa̱r ji̱n kɛ kuay. Kɔn ni kɔk kä nhial ina la mol kɔk bi kul pi̱i̱th kɛ na kä ni dɛm kä te mi ci to̱n wä pi̱i̱th rɛy ko̱dä. Bɛl ŋuan tɔ pi̱i̱th piny ji̱n bikɛ luäŋ kɛ way. Ben a jiö ci gua̱a̱r wee jɛ jal a luekɛ. Mi cɛ jiɛ wee lätdɛ duun a lätdɛ. Mi wäkɛ wä waŋ thilɛ ŋu. Ɛn cieŋ ci bɛl waŋ bä go̱o̱r ɛn bɛl tɔ̱ wä derɛ kɛ waŋ. Kä mi wä nhial kɛ cu jiɛ thi̱n bikɛ cu ciɛk dhɛn bɛl nɛn ti kɔ̱kiɛn run ba bä kɔn kɛ. Bɛ tekɛ ti bɛ tekɛ mi bɛ jek ɣöö. A wa thilɛ thok cɔɔk bä mi la pät piny baŋ. Lakin puɔ̱nyni ya wur mi cɛ jiɛ ɣöö la dee duun a yäŋ bä ji̱ tueeli loc mɛ duŋ a ŋänɛ dee pua̱t inɛ, loc mɛ duŋ a ŋänɛ dee pua̱t inɛ, lockun bia nyin ku lɔ pua̱t alone. Without me there. Bä rɔɔdä involved to the maximum. That is me. Mi ca ya mäthre mi ca kuany i̱ ji̱n mäthre cu i̱ diw i̱ tɛɛr ram mi bi rɔɔdɛ cuɔt. Forget about it. Ciɛ ŋä ram mi cu na rɔɔdiɛn kä min cä go̱r. Min cä go̱r ɛ yäŋ ɛ jɛn in jiäk mi jɛn kä jɛn in yän nɔ. Bia ruac bia wi̱i̱ ɛ ŋän nɔ. Nɔmɔ la da̱k guɛy jɛ ɛ similar kɛnɛ riet mɔ ko la liɛŋ ɛ lɔŋ kä gua̱ndit. Ŋän ya gua̱n ɛ jɔ. Ɛ kɔn kuloth lɔŋ kɔn ɛ gua̱a̱r wala jal ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Nyin kɛ diaal a lätdɛ. Ŋa̱ckɛ. Riet mɔ la liɛŋ jɛ lɔŋ kɔ ba jiök a ruac duɔ̱ɔ̱r kä ji̱n mɔ pi̱th bɛ rɛy kɔrɛ yäŋ ni nhial känɛ ni dɛm. Ɛn nɔmɔ tämɛ ciɛ ŋa̱r kuɛɛni. Kɛ bi ci wi̱i̱ guiy jɛ tämɛ bɛl tɔ bikɛ waŋ kɛ ɣöö gua̱a̱ bikɛ do̱ny ɛ dɔ̱ŋ bi nhial bɛ rɔ lɛ wä kap cuɔ̱ŋ bi nhial ɛ wä dɛm ni pay bäkɛl. Ciɛ dɔ̱ŋ bi nhial ɛ wä dɛm ni kɛ pay bärɔw kɛ sometime la te wec bä la tɛk kɛ rɛɛth. Bɛ na jiö ci gua̱n wec jɛ ca la lueekɛ mi cɛ wee lät di duɔ̱ɔ̱r ba lueekɛ mi dɔ̱diɛn bat mi cɛ wee lät di duɔ̱ɔ̱r mi cɔl i̱ duunɛ mi lät ɛ kärɔɔdɛ ca i̱ bi lueek thi̱n bɛ duunɛ la̱th ɛ wee. Cä guiy nɔmɔ ɛn te tɛk ŋa̱n lɛr ɛ ben. Kɔn te mëë jiɛ wee bi kɔn mäth ɛ yɔ̱ŋ ca i̱ lat jɔ̱ɔ̱r i̱ na wiɛk lat du jɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ ca wee. Mëëdan ɛ ta̱kä Kenya tekɛ riet mi la ŋa lar. Kä ca mat tuarä dämar i̱ ter wur kɛnɛ dak yɔl la wä kɛnɛ nɛ. Ti diaal la ka dɔp kɛ dɔp kɛ wan kä dɔp kɛ darɛ. Mi ca dɔp bɛ niɛm pɛɛth kä rɔa mi te waŋ ca la dɔp kɛ. Ɛ kɛn puɔ̱ny ti diaal wec muɔ̱n ti dɔp kɛ kɛ lakin mi ca dɔp kä rɔa dɛ pɛɛth kɛ wi̱ny muɔ̱n ti ram ɛ waŋdɛ. Gua dap kɛ jɛ thin. Ti diaal la ka dɔp kɛ puɔ̱ny dee nya wur cä nyin a dɔp. Dee jal kɛɛl kɛ yɔ̱ŋ cä dee yɔ̱ŋ mi cä jiɛ wä cä wä math kɛ jɛ kɔaŋ. Dee jal kɛɛl kɛ nɛy ti te nyin kiɛn go̱r kɛ cä dee go̱r. Ɛnɔ dee kɔn jal kɛɛl puc bi kɛn ɛn am your close friend but cä i̱ polo. Kɛ nyin ku ti nhɔk ci kɛn nhɔk. Ɛn wee jel kɔn kɛɛl cɛ min ɣöö ɛ te kɔn kä one position. No. Ti kɛ nyin ku ti nhɔk wi̱. Ɛmi wi̱i̱ ŋä thiec yɔ nyama kä nɛmɛ dee lɛli dee lɛli mi kuec jɛ ben cua dɔn ɔ nyama ŋa̱c ni wä ŋäc jɛ di. Ɛn ɔ dɔ̱ŋ ti lɛ wä ga̱a̱c di jiök kuec. Ka̱n yamɛ liŋ yɛ kä ka̱n yamɛ lanɛ. Kä dɔ̱ŋ guiy ŋä ni manani bi̱i̱ kä mäthdɛ wä nɔmɔ dɔ̱ŋ ŋa̱c. Ti wä mi te thi̱n nɔmɔ com ni rɔɔdan. Life is too big. Tëë nan i̱ Kuoth ɛ ka̱m ji̱ bi fraud. Mi la nhɔw i̱ lɔ̱ŋ wä di̱t ma lat leni. Nhɔw ni raw rɛwni. Nhɔw ni tuat tuari. Nhɔw ni cuaŋ cuaŋni. Nhɔw ni friendship muɔŋni ji̱n kɛ na muɔŋni. Nhɔw ni lat mi di̱i̱t leni yök. Leni kä kɛn ti diaal ɛ go̱o̱r lat kɛ tɔ kɛ ɣöö ti diaal tɔ̱ kɛ muc. Ɛn ni raan yɛ ka mucdɛ. Nhɔw ni ɣöö bi biɛt ɛlɔ̱ŋ la dol ni na tok leni yɛ. Tɛn ni ti ku lɔcdiɛn tɛth kɛ tok rum ɛ gɔaa la dɔl i̱ bitdä. Jiäkni ɣöö bi wä nööni yiëë ti jiäk ti go̱o̱ri ni ɣöö dee nɛy ti kɔ̱kiɛn riɛk jiäk ɛn tɔ̱rɔ la ku wi̱c tɔ̱ kɛ pua̱ny nɛn ti kɔ̱kiɛn ŋäcni jɛn i̱ gɔaa wi̱c ji̱n kɛ rɔɔdu. Jɛn gua̱a̱ bi green tɔ̱ la ci wä pɛl kɛn. Ca yɛ nɛr kɛ mal yɛn my followers diaal. Kä ca yɛ nyuɔr kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth in gɔaa rɔɔdɛ. Kä dee jɔ happy Sabbath to all of you. Kɛ walɛ Sunday kä ji̱ seven day. But tomorrow a Sunday da. But kɛn day ni da̱rɛ wä ti kɛn day ni ti very important. Cu ila guiy yi ɣöö nɛnɛ Kuoth i̱ tëë cäŋ kɛl mi ya la̱thin. Ɛŋ ni on Monday cu ti jiäk jiäk lät. I̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ thil ɣöö Kuoth. Kuoth tëë thi̱n everywhere. Ni a ruac ruac kɛ ŋa̱n däm tɛk kɛɛl kɛ ŋa̱. Ɛ mi tɛk kɛ nɛy tia̱a̱ cä la̱t ti jiäk jiäk ni tia̱a̱ lɔcdiɛn pɛn ni kɛ kɛ riet kä ti diaal kɔn ɛn cä la̱t. Bɛ ti kɔn in dɔ̱ŋ cä luɔt ni kɛ tin guiyɛ rɛy lɔaacdä wun tɔ̱rɔ ciɛn min ni kɛ bɛ kɛ woc. Tɛk ɛ bir wɛɛr ŋäcni jɛ wä mɛni päth wäät in bi lar ɛ yɛn gak ni ji̱n kɛ raan. Ŋäthɛ ni gɔaa wä Kuoth ja̱a̱r rɔɔn dhɛ. Nɔmɔ ba lar yɛ ŋa̱thni Kuoth kɛ thuɔ̱k. Ciɛ ɣöö ci rɔɔdu yɛn kɛ uniform. Ciɛ ɣöö wi̱i̱ luaak Kuɔth ni ciaŋ, but ɛ jɛn rɛy cieŋ kuäärä dee Kuoth Nhial gua̱a̱th in ciaŋɛ rɛy lɔaacdu ci raan. Pälikä ɛ key of life. Tëëkɛ mi jiääm ya lät kä ji̱. Latdɛ ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa, cä lo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱m, cä lo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱m mɛ. And then cu raan ŋuɛny. Päli ɛ Kuoth, läthni jɛ tɛt a Kuoth bi ŋa mɔ ya päli ɛ Kuoth ya kec, cɛ ŋa cuël ɛlɔ̱ŋ la nyier ɛ ŋa for no reason. Lakin ja pal Kuoth, pal ni ya. Kui̱ ni mɛ naan in lätdɛ bi Kuoth lɛ wä diɛl kɛ jɛ riet mɔ di̱tdɛ ciɛ dual kä ji̱. Ŋa̱cnɛ Kuoth kɛ thuɔ̱k kä ŋa̱cnɛ jɛ wee cäŋni diaal i̱ ti. Kuoth thil thi̱n. Thilɛ cäŋ kɛl mi ca lar i̱ jɛn cäŋ Kuɔth cɛ rɛ kɛ wee cɛ wee cäŋ ɛn an nɔŋ bi ben kɛ jɛ thilɛ time. Kä thilɛ thaa. Thilɛ thaa mi bi ben kɛ jɛ mi ba ŋäc jɛ i̱ jɛn cäŋ ɛn an nɔŋ bi Kuoth ben kɛ jɛ nɔ. No. Bia ŋa̱c wee cäŋni diaal. Thok Kuoth thil rɛydiɛn. Ɛ on Monday, ɛ on Thursday, ɛ on Tuesday, ɛ on Wednesday, ɛ on Friday, Sunday, Saturday, kɛn diaal kɛ cäŋ ni luaak Kuɔth. Jɛn rɔɔdu kɛ wä bi rɔɔdu thiec Kuoth yourself. Mi la ŋääth ni wä tɛɛr ram mi ben mi bi pal kɛ ji̱ kä thil jɛ rɛy lɔcdu, it's not going to work. Bɛ pal jɛ rɔɔdɛ ram ɔ guiy bi bɛ pal Kuoth. Pal Kuoth bɛ lɛ ji̱n. Thiec Kuoth. Tɛkɛ nyin ku ti ci nuɛn cu guiy ni wä ŋa̱ni a tɛkɛ mi ca lät kä ŋä. Ŋa̱ni tɛnɛ ciekɛ täm business dee ci slow kän yin ŋä mɛ nɛn tɛ ti nyuɔthä. Thilɛ ti liɛmɛ yɛ biakä please kua business dee support nothing. Kɛ dee la ŋä ŋa̱ni tɛ ram mi ci business dee la̱t cɛ i̱ go̱r wä. No ci thil ŋän yio̱k ɛ rɔɔdɛ Kuoth thur bil kɛ yio̱k business dee thil ti kɔ̱kiɛn wa̱i̱ yio̱k nɔŋ kuan no. Ciɛ right nɔmɔ mi wa̱i̱ lar nɔ cɛ gua̱n jiäkni ɛ moc kɛ gua̱. It's not right. Jiök Kuoth i̱ thank you bä kɛ ɣöö gua̱a̱c ɛ danɛ duanä kɛ kɛ jɛ. Cɛ kä ka̱m ŋä wi̱c miɛn mi cä kɛ wä la̱t duunä mi tɛɛ lɔcdä. Ɛŋu la riɛk ɣöö bäkɛ lɛ nyɔk dueet ɛmä mɛni cä lɛ nyɔk kɛ tuk kɛ ɣöö business dee ca lar ɣöö cäŋ ni puɔ̱nydä ŋän gua̱ndɛ business. Cäŋ luäŋ kɛ pec. Thilɛ mi kiɛth thi̱n. I̱ yɔm mi cä no̱o̱ŋ. Bä tha̱a̱ŋ kɛn yuɔr ciɛ ma dɔn i̱ yɔm bä la nice mi wa kɛ mi wa ciɛ ma dɔn i̱ wa business i̱ wa i̱ jakä. Ba wä kɔa ciɛ ma dɔn mi la ram mi gɔaa. Yeah. Ciɛ ma dɔn wä yɔl a yɛn ciɛ ma dɔn wä ya kɛ lɛ yɛn a gɔɔ ya kɛ kɔn kɔc dun ma kun yal puɔth a. Kɛ ŋu kɛ ŋu ba wä ruac gɔaa guami kɛ customer service. Mi wa ben kä ciɛ ma ba bi jiɔ bi̱i̱ni community kä ciɛ ma cuara kɛ lɛ la wiaa order kä nɛy ti go̱o̱r. Ta̱a̱ wanɛ ŋa̱c gua̱a̱th na nɔŋ dee kɛ nɔŋ yɛ thi̱n. Please kuɛ ŋa̱ support, please gat mɛ yɛn a cuil ya kɛ. Ha la nɔŋ ni business nɛ cam ni yona cɔl kɛ ni ŋa̱c cam ma̱a̱c. Kuɛ kɛ jɛ ci cam ma̱a̱c kualɛ go̱o̱r wä nɛnɛ ŋänä. Ala wä business cɛ lat bä kä Bible. Jiäk ni wä mi ci ko̱o̱m mi ci wä dhi̱i̱t. Mi wä dɔ̱ŋ kɔakɛ kɛ jɛn dhieec kä bä yɛ wä jiök bia bä kɔ kɛ kut diɔ̱k. Ɛ cɛ lat yɛ di̱i̱t nɔmɔ. Wi̱ny mi nɔmɔ cɛ lat di̱t lɔaac mi pɛn ma̱a̱c. Ɛnɔnɔ lakin mi kɔakɛ kɛ jɛn dhieec kä cä shipping dee mathin kɛ pay dollar. Cä mi dee lɛ wä nyɔ jiäk mat wi̱i̱dɛ kɛ pay dollar. Cä jiök cä yɛ cac kɛ 60. Ciɛ ma̱a̱ri lɔcdun kuak kɔc kɛ wä bia kɛ ŋa̱c ɛ wä no̱o̱ŋdiɛn i̱ ciɛ yi̱i̱th. Ko̱o̱kdiɛn gɔaaɛ. Bat ɛ wä kuak kä lɛ no̱o̱ŋ. Jɛn gua̱a̱k kun nɛy la go̱o̱r puc ɣöö biɛ kulɛ manage gɔaa. Ɛn ɣöö ciɛ ma̱a̱rɛ shipping diɛt, okay, cakɛ kɔ kɔk yio̱w ti. Ɛn ɣöö bakɛ kulɛ shipping, bakɛ kulɛ jäkä ŋä. Kɛ yio̱w da̱a̱n ti tit bɛ lɛ naŋ. Mi ci kulɛ wee kukɛ lɛ ben duee yio̱w ti ya jäkä kɛ. Kɛnɛ yio̱w ti bi bɛ kɔkɛ. Bi kulɛ wee tämɛ ba kulɛ jiäk di kä naath. Kuayɛ wä tiee nhial dɔ̱ŋ dee go̱o̱r bä 15 jiɛ wi̱i̱diɛn. Ba la ri pay dollar kɛ shipping diɛn wee jakä kɛ. Ciɛ 10 dollar kɛ shipping diɛn kɛ mi dɔ̱ŋ diɛn bɛ jiɛ wi̱i̱diɛn mi la pay bi liŋ nɔ cama ya kɛ ni ŋän mɛ danɛ kɔ a jɛ kɛ nyanär ni nyɛ ŋuɛn ya kɛ. Ɛnɔnɔ cuayɔ kɔn ni yio̱w ti ni nyanär ni nyɛ ŋuɛn, please. Min bä kulɛ la̱r ji̱ ni gɔaa. Dɔ̱ŋ kä min jɛ raan ni bäri nya way dee duɔ̱ɔ̱r ciɛ bäri nya gua̱l in duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ kä ni ja mi cɛ jakä yio̱w. Nyanär ni nyɛ ŋuɛn dee riɛ ŋa̱c ɣɔɔ. Diri bi thom ni yio̱w di ciɛ yio̱w ti la gɔnɛ. Yɛn la da pal nɛ kä kɔn ji̱ business. Business dan a ci lɛl tool ciɛ kɛ ciaŋ mi ci kɔn ti thin ko confusion jɛ dit. Ci kɔn rɔ dan support kä business. Ci kɔn rɔ dan support kä community ni. Ɛ ti ri ci dit ni jɛ lo̱o̱ ni wee ca kuay la kuäär ɛn thil mi jɛ ni wi̱i̱ ni kuäär dɛ gak gi kän ni cop wi̱i̱ kɔam kän ni ŋa̱c lo̱ŋ wee bi leny ji̱. Tëë mɔ gi cɛ mar mi ca wä guɛc kɛ jɛ dee kɔn rɔ dan pälikä dee kɔn business ni kɔn jakä wɔk. Okay. Kä derɛ go̱r bä kɔn ɛnɛ dee kɔn community dan riɛr riɛr kɛ jɛ ba cieŋ a moc kɛ dɛy ba kɛ juɔ̱ɔ̱r ram kɛl mi cam kuɛn kä ruaadɛ. Ɛ wiaa kɛ wiaa tɛɛr a ko̱r kɛ cie muɔɔr kun ɛ yɔm mi ca liak ku jɛ ba bɛ yuɔr kɛ kä hospital ɛ yäŋ ani cäŋ ni jer koth kɛl mi la duŋ pi̱i̱n yäŋ piti wa jɔm yiër ti ba bɛ tuɔm raal kɛ bi puɔ̱ny ni kulɛ kɔc thil i̱ jɛ. Confusion ni ai. A riɛw mi di̱t ci na kɔn piööni ni piny cieŋ ɛmɛn rɛɛt te kɔn thi̱n. Täämɛ nhɔkni ram mi kuɛŋ kɛ kar kun kɛ riɛm a jɛn bi guiy ya̱a̱ walay nyɛ kualɛ. Bi cuɔ̱ŋ kɔrɛ bi gulɛ ŋäc ti kɔn lätdɛ. Cuc lɛ la ɣɔr a lɛ la kɔn duɛl tuɔ̱ɔ̱k bɛ la ŋa̱c ɛ ɣöö duɛl kɛ na tuɔ̱ɔ̱k bɛ jɛ. Ɛ ma wa ɛn ɛ cuc ko̱ lɛ bɔ anyway mëë la duɛl na rɔ̱diɛn rɛy tɔ̱rä ba kɔn jɔl i̱ buɔ̱m jɛ gulɛn bi buɔ̱m rɛy kulɛ wä mathin. Ca päl i̱ tämɛ ruac na ji̱ lo̱w ni ram i̱ cik dee rom kɛnɛ ŋa bi riet i̱ cuɔt. Hee, cɛ mari. Luɔk bum. Anyway, ŋän ŋän a luɔk Kuɔth today. Cä gɔr ɔ ba luɔk tupa. Okay? Ɛ Kuoth malä yɛ puɔth yɛn i̱ diaal a kui̱ yɛn i̱ puɔl ɔ Green Town la show. Ɛ nɛrɛ malä yɛn diaal. Mind your own business. Unity ɛ key of life. Cuanɛ rɔ̱da lo̱k. Ɛ jɛn ŋa, ɛ jɛn pen ŋa ɔ bä wä nhiam. Ɛ jɛn ŋa, ɛ jɛn pen ŋa ɔ bä wä nhiam. Nɛy ti kɔn tekɛ regime Salva Kiir kä Jubɛ kɛnɛ i̱ pen kɔn wä nhiam. Kɔn tämɛ wec mi a jak i̱ gɔaa dee ram business dee involve. Ciɛ ŋän ciɛ i̱ ɣöth. Kɔn ŋän yɛ rɔɔdɛ kɔn mun ro̱l buny mi ciɛ luäŋ kɛ ta̱th. Okay? Ɛ jɛ rɔɔdɛ kɔn mun dhɔra mi ciɛ luäŋ kɛ ta̱th tu. Mi yɛ dukan wä lɛp kä Jubɛ. Ɛ ca wä lɛp kä Jubɛ. Dee kɛ wä lat. Kɔ mi ta̱th thi̱n dee rɔɔdɛ la kɔ ɣɔk kɛ gua̱th lɛ ala business ri thi̱n dee ɣɔk dee kɛ kɔ dee kɛ wä nyɔk kɔ rɛ cieŋ. Ciɛ otherwise dee jiɔ ji̱n mi wi̱n nɛmɛ dee wä lat dee bi kal la biɛ lɛl ɛ guakä bi duel ɛ biɛ täth ɛ guakä la mi go̱o̱n ɛ ɣɔk kuën ba pec. Ba i̱ moc ɣɔk ɛ wä kuɛn. Ɛnɔnɔ tɛm duel kä da̱rɛ wä tɔ̱ tɛm ci kɛ la̱t kɛ wä däk yɛ in puɔ̱ny ni in Salva Kiir thil ram mi go̱o̱rɛ bi ria̱ŋ. Cuanɛ rɔ̱dan nyier ciɛ riɛkdan riɛk Jubɛ. Ɛ jɛn na nɔŋ bä la̱r kɔn cuanɛ lɔcdan jɛ waŋ rɔ kɔn ɛ diaal ithil mi yär kɔn rɛy tek kɛ min te kɔn thi̱n. Cuc ram ɛ kɛ cuɔ̱cdɛ kɔn diaal kɛ kɔn ɛ ti cuc. Kɛ thil mi tɔ̱ wi̱i̱ biɛ tɔ̱ biɛ nɛn raan mi lo̱cni riɛmdɛ mi ca waŋ mi tɛn nɛn ɛ bi wa yio̱w a Kuoth. Ciɛ ma̱a̱ri ŋän mi ci ŋä kulɛ naan kɛ jɛ nɛmɛ dee kulɛ la̱th kä thäthiŋ i̱diɛn a kamɛ ni jɛ raan mi lo̱c riɛmdɛ mɛ. Thank you Jesus kɛ ci ŋä ben la̱th rɛy la̱t. Ɛnɔni bi wee kam ni yɛ raa biɛ bi thok. Dee kɔrɛ dan kul luäŋ kɛ thäri. Muɔ̱n kɔ kɔn ni kɛ wal dee yɛ luäŋ a ta̱th. Biɛ kɔ mɛni ci lɛ nyɔŋ kɔn ni kɛ ciɛ mi ken yɛ kɔ a bi jiön ni raan maari du wä moc rɔ du ra kup ithin yɛ ŋädä. Otherwise bɛ loc, bɛ loc, bɛ loc yiër. Kɛ ɣöö cɛ bi luäŋ kɛ ɣöö ba la̱t. Ni kal wi̱c ci luäŋ ɛ lät ni kä ci duëël wi̱i̱ moc kɛ toilet. Kɛ ɣöö ɛn tɔ̱rɔ̱ mi wi̱i̱ la̱t ni kɛ kɛ ciëëndu bi lar i̱ bä thɔɔrä ba wä la̱t. Bä thɔɔrä ba wä la̱t. Kä tɛɛr ram mi li̱w kulɛ wä la̱t ni cieŋ kä tɛɛr ram mi li̱w ŋa bi lo̱c cieŋ cieŋ. Bi dhil ka̱m ni ɛm dit la̱t cieŋ bi ka̱m ni yɛ ram mi li̱w. Bi lo̱c nyuur. Ɛ kɔn ɛ ti ci cuc ɛ kɔn diaal. Ɛn cuɔyɛ ti cie man ni kɔn thi̱n ni piny cie ŋɔc jɛn cuɔyɛ ti kɔn thi̱n. Ɛn dhok raan kɛ dhok mi te stress thi̱n bä. Ciɛ dhok kä ɣöö nɛnɛ tɛkɛ mia̱ tɛth lɔc nandi dhori te nɛy thi̱n kɛ nyin wi̱c jurɛ. Ti muɔ̱ny muɔ̱ny ni duɔth diɛ lɔ cam gaat ku bi lɔ yuɔrä kɛ bread kɛnɛ cak mi ciɛ a thir mi kɔ wi̱c yow tɔt wi̱c jiɛ wala ciɛ ma li̱w kɛ. Ɛn ɔ kuɔt dɔlɔr mɛ bal ɛ jakä kɛ. Ba rɔ diɛ lɔ luäk kɛ jɛ yɛn tëk ti nath. I̱ gaat confuse. A wi̱i̱ kulɛ thiec ɣöö nhök di̱t kä mi ciɛ muɔɔr mi ca yɛ kam nɛy la thiec kɛ nɔ kä gaat. Ɛ ɣöö cikɛ la ruac kɛ kɔn agɔaa. Okay. Ɛ ɣöö cikɛ la ruac kɛ kɔn agɔaa kä ɣöö thok in ruac kɛ kɛ. Ɛ thok mi ca yɛ gɔr ba ŋuan ɛ lat clear kiɛ clear ɛ jɛn ɛ ku kɔl ɛ nä. Kɛ ɣöö cäŋ tɛm mi ŋɔ̱ŋ jɛ cɛ bi go̱r bɛ la̱t ji̱ bɛ ben nöŋ ni ji̱ waŋ agɔaa kɛ ma jam mɛ lɛ kayɛ. Kɛ ɣöö ka wa̱a̱ cäŋ bɛ itu lät and then dol ji̱ tok ji̱ ɣöö ji̱ you are the best kä cɛ itu already mi cia kɛ guiy nɛ itɔ. Dee kɛ luäŋ luäk. Cäŋ ni muɔɔr puɔ̱c ji̱ kɛ ɣöö dee riɛ jiö mama ŋän dit ŋä lɛ moc kɛ jɛn thiec walay. Ɛnɔn ta̱a̱ ŋän tɛm mi go̱r yɔw lɔŋ kä ŋa. Tha̱a̱ ti tɔt kä a kɔn kä cakɛ dee lɛ kam ram mama mi tɛt ti tɔt te kä walɛ dee kɔn kɛ lɛ da̱a̱k thilɛ yɛ. Cikɛ lim kɛ pɛl. Thilɛ mi ci yɛ kulɛ ji̱ mi ci thok dɔ ku dɔɔy yɛ ku nyuur wä run thɛ gua̱a̱m wɛ thi̱n bi wee. Mi ci ku ci thok dɔ ku dɔɔy kɛ dɔɔy mi ci yɛ ni ɛn tiɛl ka wa̱i̱ ni lɛ wee tilɛ ŋäc cɛ ŋäc jɛ wee ŋän man ɛ no̱o̱ŋ jɛ wee muɔ̱ɔ̱n. Mi ci yɛ kulɛ thiec, did you need anything, baby? Yeah, I think so. You see? Ala wä cia mari riɛk in ta̱k kɔthin. Dee wun mi cɔal i̱ Salva Kiir ɛ tuɔɔk wä däk ni thɔth wä dan ɛ dee nɛy kɛ naŋ kɛn ji̱ lɔrä ti diaal ti. Mi ci duk ka lɛp dee riɛk wä nyuɔ̱ɔ̱r dee riɛk jiɔ bäc pɛy. Bi lät ni kɛ la̱t in go̱o̱rä. Ba salary du ba kam ji̱. Ji̱n bi kuän kulɛ wä kɔ. Ciɛ ŋära mi rom naath. Kɔn la tuuk nɛy ɣöö bi la independent. A ti kɛ kɛ jɔw bɛ dieth. Kuak ku bi bieyni kuɔ la yiër bi ba i̱ jap bi pi̱w i̱ nööŋ bi do̱r yiëë bi kuala. Yɛn tekɛ te ni thi̱n. Mi ci ca cop kä run da̱ŋ wäl dhiec cia tut wurɛ ciɛ cia tut ciɛ. Nyam mi di̱i̱t mi thil mi lat kɛ ni jɛ. Ŋäc yɛ nyin kɛ diaal kɛ wi̱cdɛ wee bɛ kɛ lat. Tëë ti nɛy thi̱n ŋi̱i̱nɛ inɔ mɛni 20 ŋuɔ̱t ɛ la gat di tɔt biɛn ɛn cɛ nyuur. Rɛy wa̱a̱ri ti ti curam ni kiɛn wanɛ kɛ tha̱a̱n pay mi̱th kɛ jɛ. Mi yek kɛ kom purudä kɛ warɛ ba mi ci wee bi thi̱n ɛ dueli nɛnɛ. Kɛ window mi ca lɛp. Mi ci bi wee bi thi̱n te nyuur ɛ dee thirirä cɛ rɔ go̱l kɛn thän diaal. Computer ɛ buɔ̱rɛ kɛ iPad gekädɛ kɛ telephone. Tɛ taarä kɛ TV bi yɛ la̱k kä law. Ci wee bi bɛ tiɛɛr guey nɛnɛ la yɔr waŋ piny nɛ tur wurä bi jiɛc. Cɛ bäl inɛ diaal yɛ cok ɛ jɔŋ tɛ tɔy taarɛ ni wärun thɛ mi käpɛ. Bi ciɛ ku guey bi wee ciɛ ma wut dhok ti̱i̱t mi ti duel lɛ ŋa bär kɛn dhok thɛ mi lɛ dɛ ram ti. Ciɛ mari. Nɛmɛ bɛ pek ti mi rɔm raan ni kä dhil rɔ manɛ mɛn i̱ cop ni kä 20. Bɛ teti. Mi ci wee ri̱t ba wee wurɔ. Ɣɔn mi tëëkɛ mi kui̱ lɛ ma duel derɛ bap lɛp kɛ guɔ luäŋɛ jɛ. Lakin yut ti kɔ̱kiɛn a lat a puc denɛ ikɛ lɛ naŋ gua̱a̱ la ri̱cnikiɛn thi̱n. Di kɔn nɛn kuɔ wun mi cɔal i̱ Salva Kiir nɛ i̱ rɛy macakɛli. Bia rɔ ku cuil, bia rɔ ku ŋɔ̱ŋ kä jɛn i̱ cɛ kuɛn i̱ gat. Guiy jɛ dhäman dee lɛ kuɛn yɛ dee ciek dee jɛ lɛ bɛ luäk. Dee lɛ lɔ lɔ̱ŋ cɛ i̱ go̱r jɛn i̱ cɛ dee kuɛn la ŋuɔt aŋän gat i̱ tɔt. Kä guiy jɛ tut wurä mi di̱i̱t. Mi dee ciek luäŋ kɛ ɣöö lo̱o̱ la̱t tɛ duel. Cɛ kuɛn. Ti rom dee ni kɛ ti rom man mani. Wanɛ kä 30, tɛ ni kä 34 dhatu ci tik dee luɔk tɛ ni mi̱em tiɛ. Kä jɛn bɛ te duel. Riɛk di̱i̱t ci Salva Kiir ku lät kä nɛy mëëdan dee la wee ni puɔ̱nydu mi cɛ lɔ däk ɛ jɛ leth nɛ derɛ ci lɔ guɔ̱ɔ̱r. Mi cɛ ilɔ guɔ̱ɔ̱r yi Kuoth iluä derɛ ri̱c ni kɛ wä nɛ lät kɛ derɛ wä lät. Duɔ̱ɔ̱r in te nɛy thi̱n. Wun wi̱i̱ yal Salva Kiir bi nɛy ciɛ ni piny cieŋ mɛ rɛɛt te nɛy thi̱n. Cɛ dee mi wäk ɛ gɔɔy mɛni bɛ li̱w ɛ jiäk. Ci lɔcdɛ bi tɛth rɛy tɛth min tɛth thi̱n. Kɛ ɣöö jiäk lɔaac ɛn di̱i̱t inan kun a lɛ tɛth jɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö mu ji̱n puɔ̱ny cɛn la bili. Ci li̱w ɛn Salva Kiir kɛ ɣöö liamdɛ mëë tuɔɔk kɔn kɛ 2013. Ŋa̱n mi a i̱ Salva Kiir li̱w la thok dɔ̱n amɛ dämɛ lɛp kä green tɔl a ciw mɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ji̱n puɔ̱ny cɛn Kuoth bɛ go̱r ɣöö kɛn cin ku diaal nɛn kɛn kɛ waŋdu. Cäŋ bɛ yo̱o̱ naŋ ji̱ bɛ yo̱o̱ naŋ ɛ naŋ mi jiääk mi. La gäyni na ɛ jɛn la tuɔɔk. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk bia tɛm mal in diaal. A Kuoth mal a yɛ puɔth. Tɛm mi tɔɔt mi ci la liŋ ro̱o̱du ɣän lo nyam mi gɔaa ci ɛ dämaar naŋ kɛ rɔ kɛn. Bɛ ilɛ wä luɔ guay ilɛ wä luɔ thin. Kɔn advisor ni. Okay, thilɛ kɔ position wä community. No. A kɔn members kɛ kɔn civilian ci kɛ kɔn kuar kɛ community. No. Okay? A riet ti la nɛy kɛ ti ŋun kɛ Kuoth Nhial. Thilɛ gua̱a̱m wi̱i̱ kɛ jɔm thin la pi̱w. La moc ro̱o̱du kɛ mi tɔɔt guiy bi gɔaa kɛ ji̱ bi naŋ rɔ kɛɛl. Cu guiy ni wä mi nyier ni puɔ̱nydä naŋ ni rietkä. Mi tɛɛ mi gɔaa mi guiy mi dee wä luɔ biɛ wä marɛ ji̱n ku. Nyin gua̱a̱ bi green tɔl a cop a cuɔ̱ŋ thin Kuoth malä yɛ puɔth. Thank you yɛn my followers diaal. Bye.